45. Вырӑнти пуҫарулӑха кура ял-хула тӑрӑхӗсене аталантармалли программа вӑй илсех пырать. Пӗлтӗр конкурса 145 проект тӑратнӑ, кӑҫал тата нумайрах. Иртнӗ ҫул тӗллеве пурнӑҫлама 53 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ пулсан кӑҫал икӗ хут ытларах. Тата мӗн тумалла? Ял ҫыннин йывӑрлӑхсенчен епле тухмалла? Федераци хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ-и? Ытти регион ку тӗлӗшпе епле ӗҫлет? Ҫак ыйту хуравӗсене манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура шырарӗ. Чӑваш Ен опычӗпе паллашма паян республикӑна Раҫҫей Финанс министерствин тата Пӗтӗм тӗнчери банк представителӗсем килнӗ. Вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса вырӑнти влаҫ ӗҫне хутшӑнса бюджет укҫине мӗнле тӑкакланине тӗрӗслесе тӑмалли тӗп мелсенчен пӗри граждансен пуҫарулӑхне ӳстерни терӗҫ. Ҫынсем аякран пӑхса тӑрса ҫул, шыв кирлӗ, кӗпер тумалла тесе ҫеҫ ан калаччӑр. Ял нушисене пӗтерме хӑйсем те хастар хутшӑнччӑр тесен вырӑнти пуҫлӑхсен ял старостисемпе ӗҫлемелле. Вӗсен вара халӑхпа тӗл пулса патшалӑх программисемпе паллаштармалла, унта хутшӑнса чылай ыйтӑва татса пама май пуррине ӑнлантармалла. Ҫапла вара пысӑк ӗҫе халӑх укҫипе пуҫӑнса вырӑнти тата республика бюджечӗ пулӑшнипе ҫӑмӑллӑнах вӗҫлеме май пур. Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Ефимов ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Ҫакна ку тӑрӑхри ялсен сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен ҫӗнелсе, илемленсе пыни те ҫирӗплетет. Ехремкасси ял тӑрӑхӗнче пирӗн 13 ял. Ҫав 13 ялта кашни ялӗнчех тӑкӑрлӑк ҫулсем пур. Халӑх ыйтать ҫулсене туса пымашкӑн чи малтанхи ыйту ӗнтӗ вӑл. Паллах, чи ҫивӗч ыйту тӑрать вырӑнта пӗвесене юсасси, тӗрлӗрен парк, культура паркӗсене хӑтлӑ вырӑнсем туса ҫитересси вӑл та паллӑ вырӑнта тӑрать. Но, паллах, пирӗн пӑхса тухнӑ тӑрӑх, халӑхпа калаҫнӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗнче ҫул тӑвассине эпир пысӑк шая хутӑмӑр. Тата кайран пирӗн ял тӑрӑхӗнче ултӑ культура учрежденийӗ. Ҫак культура учрежденийӗсене юсаса кӑштах халӑх вырӑнта савӑнмашкӑн ҫителӗклӗ вырӑнсем тӑвас тесе шутларӑмӑр эпир. 2018-мӗш ҫулта пирӗн Татмӑш, Анат Татмӑш ялӗнче ҫул тӑвасси пирки сас-хура кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Халӑхпа калаҫнӑ тӑрӑх, ҫакӑн тӑршшӗ 720 метр пулчӗ пирӗн. Проект хакӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн 1 миллион 900 тенкӗ шутланса тӑрать. Ну, ҫак проектра эпир каллех ҫӗнтертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Халӗ ҫулне тума пуҫларӗҫ. Ларура вырӑнти пуҫарулӑх программипе Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял-хуласем ҫителӗксӗр ӗҫлени пирки те каларӗҫ. Пӗлтӗр проектсем хатӗрлемен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов малашне хастартарах пулма чӗнсе каларӗ, Патӑрьелсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Вырӑнта чӑн малтан хӑш ыйтусене татса памаллине ял-йыш лайӑх пӗлет. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ бюджет укҫипе мӗнле усӑ курассине депутатсемпе пӗрле кӑна татса пани ҫителӗксӗр. Халӑх пухӑвӗнче сӳтсе явса кашнин шухӑшне шута илмелле. Ҫапла ҫеҫ тӗрӗс йышӑну тума, вӑл е ку ӗҫе пуҫӑнмашкӑн укҫа-тенкӗ шыраса тупма та май пулӗ. Ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе пурнӑҫланӑ ӗҫе чӑннипех те хаклаҫҫӗ, мӗн тунине упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Ку манӑн мар патшалӑхӑн тесе алӑ сулакансем те пулмӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫул е кӗпер тума халӑх укҫи те кайнӑ, пурлӑхпа та тирпейлӗрех усӑ курӗҫ. Сӑмах май, пӗлтӗр ял-хула тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнипе 117 ҫын пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ. Проект хакӗ тӗрлӗрен, 70 000 тенкӗрен пуҫласа 5 миллион таранах. Раҫҫейри регионсенче пуҫарулӑх программи темиҫе ҫул ӗнтӗ пурнӑҫланать. Ку енӗпе Чӑваш Ен те малашне ҫине тӑрсах ӗҫлесшӗн. Проектсене пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен хальлӗхе укҫа уйӑрмаҫҫӗ. Программа лайӑх аталансан малашлӑхра, тен, ырӑ пуҫарӑва финанс министерстви те хутшӑнӗ, терӗҫ республикӑна килнӗ хӑнасем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.